Fionga o la ofisini mo famol mo le tulanga fo le ele to e tau failo ina o le wata tulanga tonu lava o atunu e baba ai le fianga i tu sai o le tawale e aluna i Amerika ma Iran ma Israel o le fesili pe awa se le fia fo ela o fionga o ia a fianga o le tawale i lunga o atunu o lalang ia fia tangata o ngā luenga o le food supply mea umalawa o le swau o Samoa la ia i lau fasidi o le ase plan fata atia le malo wa el taimile nei e tawai o na longo ina tangata o tata watunu ina ia mawhai o na nofo tā pena nofo sauni i tūlanga umawa e lela i titil tawa lea mai lela i titil fo le tūlanga a fia o le lalangi o le aiai. Ya sa avele fatunu uma kapeneta imtanga lenga umala valmano tapena mai ya tatu fufunga lo mau le alana tipo la nei lumo tatu kapeneta mumua a mai le tulanga lo il tatu malo i tutonu le ono masina talun tula il fainga malo fo le tonu e voi sa tatu tercer no la mai so ma fainumela ai talafu tupe mau Foreign Reserve TDP le utau ulen tu fa tato basolen teatu nei tato pokalame le utapena e le o tapena fatum tumulima o le tawala yalu e o mai ngalu nei e le fa pele o mai nei food supply petroleum supply o me uma le tato te falanga lango ye il tato import o me na le tato vai mo e o runga tau o supply o me faufale ma me na e den fain tato alfia aisa o me le tato te falango o imports al meta u ala vai er temine nei le sa tato fai ai pele una ile nei ia ona i shoki tato meta mafa tato vai le temine o a meta mafa mai fa fole tato te falango ma fuli uma tato me ai me mai fafo nono wing le lava uma ia tu tato me lava lo te pese ai ia lava tato me an o ame fain tato tapena ngai nei ano manfasi ia tu langa fo fa e masani no fatuai ia lava mo ia lava pua o povi o mamoe o matina e le tato le to alo fia tato le rol me topu ia tatou vai lunga te fale ma meu o mea na le tau tatou titilo ye ma e le tau tatou fata mala tau tatou tapena le tu tau swau o mano o tarsanga ya New Zealand so ni mai pe a te ia tatou fale tonu o le tapena le fono fa bito le vai aso nei o mano to fia le fionga le sui parmi ato lupe e te fono i le va le treasury ma tato petroleum supply PPS ina ia wani tato fa le tonu tulanga soa mo tato e fa se fo i le tato wafi moli me ma le tato al temi tam tato tapena mai le titi tato tapena ngana menina ia afa pe fo fa le tonu tato supply le temi ia tato apa ya ni sila e fo tutuila a tira fata mala tu tuila langa le fata mala Amerika ya tu tuila ma tu volta to unleaded le na mua introduce mai samo tu tuila no la mai to mantua Alfred Hunt he was the first person na mele unlead le tato me tu tuila elo no wingala le lava tato te tapena il tulanga tato swa me va pena au tar sama vo le le fiona le palmia ona tulanga pensile valele e wa pe ma fame uma le New Zealand me e sa wala wa valele mo tankas kili just in case it happens aleo papi tato tarsanga New Zealand e tu lo lava na tu sifia o me ami ma me uma fela wa i me la wa te lo te le se sa pala yo tapena vo New Zealand e la tofio
storage po le alava ia lau tapena tulanga ia tau le tamau ainga ioi tau tatou tapena nanga e te le ia afianga mantua tatou tupe la fo mai tatou tupe lo fa nganga mai fo me alo fa tanta mai fafo ya afia New Zealand ma Australia afi fo tatou so we expect the change we expect le fetuna inga mo tatou la vaia tau tatou tapena e foi le avatu e lava fa malu si au me siri marta ua le wai tupe tu malo ia afio lola ia tapena me umal me tau tapena ina ia wani tatou tolia lau fionga la psilo na lua le matango fia ia lau sauna ngau fa afonga fo ile tatou atunu uia me se fo iyo le au fa salau lalangi ile lua tanoa ngama le palimio New Zealand ia le tatou fatatanoaga foʻi ma fasili le autostala e faapea e te alofa mutimuti vale a i le tatou media ia o se vaega o malo faatema kalasi lau afioga o oe o le tagata lau iloa o te iloa e te silafia lelei lau afioga o le public figure ia ma e tele foʻi faitioga e lau afioga le taimi lenei ae mese foʻi ia o le umi lava o lenei foʻi paeaʻiga o le a faapena lava ona lē malōlō le tele o faitioga i le mataupu ma le Samoa Observer pe e tu atu ai faapea se fesili ea e le itafa ne le finagalo lau afioga le tulaga lea pe a mai tau o lea ua e saunoa o tulaga tonu a ia o malo faatema kalasi i le matou foʻi i tuvai la se tofai lau afioga o lai loa le Observer me fai o te le manatu e faereelea fua lau afioga lilo mai ava le talesaga le Observer ia e la tifia le mea tauna fai ioe a lea tau faasoasoa atu le tia le mese le ae fai io mai le so le ae fai e le o fua se tapu o la manao ea la o te faaloalo atu ai le mafaufau mai lava let's be fair let's be very fair ioe le tau faasoasoa io sa mo le tatou te iai alfare la tu lo lava o politicize le pepa o pusa orna taimi o sano malifa I respect the man a tusi le tusi sano malifa ya soi e sau mala o mata ua sau taimi ni wale ke tanta la tusi a sau fasioti o ile defamation fire even if it's right or wrong if fire mal motino fatau tata vale aso ia le mena le no apa tu permele tu lola wale tu tusa le ma fa le tangata na fa le va e me tangata fa le vele va le ai awala fa ye me ave ve o maltaoni fatau tu ma e le je fatau tu malo o malo sa mo e va ai tangata ela va fa no so se lo fa fia vai tu ina le ma fa me le va te muso fa tsa tala langa le te wal vali pa fa fenga ye ele fosse tap le tai tata tiere ufficio lo o pun fai o tu a sori lo fo no ka fa ko ala ya ni ma fa ko fai si upu ilunga atu o mere sa o male tar fenga le no fu la fenga lo ngal mal le ai se fatto e setasi ala tu fa una va per ai fa fe oto ia tau te sava vari runga le leinga ma tau wa mana ia le tarasanga tu le malo ia mai a ingo tatou tala ma upu ia fai ia tatia fa pe ai lai loa lava tau fai mel tarasanga la observa la te loa la tau me tau fai Seba olo uva ai le tulaga foi le pena e saunoa ia Lakson o itu ia le o malo faatema kalasi a tau vai ni le moni o la tala le fai atu na tau vala au ma ia te au ina walo loma le fai ngā balot vala au ma tau tu le epa si me ma na tau iai uma o ai na pia na o hau ana pia o hau ngā o te amana ia o tau wa ia sa utala na lau ai si o tau e wha valvalea sto fisiri fai mai
hei se upu awa upu na lafo ia oto lafo mela lea ele taimi se longa te vaai atu a ngai mai le mea wai lol me taun fai ele ta fai la ia a vai va no vai o mar termine il teatro media council o fela sulu ia o tai te el mano ele se media council a o man fatu la ngatu le mea ngai ai tau pulenga me va bene ele sa o lo tola ia pule le tangata ai tati mai Langa whailele wa mai atu fo il saufa i election wa nga i New Zealand ia il tūlanga o toi foi. E le o malolo e le tele o tala o le fia sila fia foi il tato o tunu o le mea umana tutupu. O le tūlanga foi le pe on tai watu le press release le official malo i le tūlanga lea i le porkalame pe on ta ua. Wa e over excited le porkalame wa la i on whaile tala ia pe o le tūlanga lava ia o lea sa tātu sanga mai lakse no whele sa wa o le tai au foi lea e tele ia o tala nau o mai foi le media la tau i le tūlanga foi le o whatinonga le malo ai le o ieiso mātou so e ngai lea tu pau a lea o le press release le na toi avatu ia ma le tūlanga tonu ana ia i le porkalame lea pe ona e saunoa ia tapuala o tele so na whaia se tala i se mea whatupu ma o te musu e toe foi tua le tala o le utau nu le nofo o le mesa o lava ia e tutusa le talo sanga mai alaksi ia malo nofo fale nofo te same thing ana yelo manatu a fa pele talo sanga mai o te fai le nofo o fai le nofo ia awo musu e toe halo i tua le tau o le fai le nofo ale tele i o le fue lave na toyo ale vavea o le na faa fefe stamalo fe mai o la mai umale fale vai maunga ke ke ere ngofo ma faa fefe ele o mali li ele fale vai maunga le ngofo faa malu lua tu la vai suri ma feo i o e na faa li mai lana na o mai tusi a te ua i si fo i suri le tu malo si ure faa sino ya seo mantafa me si fo i suri faa alo sina o au sa matu fia ngai malinu o pia sa au fa malamlama le iai le mana onga ale malo ono tūlanga o lesa ta i fetala noa ingi o te amana ia lato tūlanga te te ia nei le nofo pa wale mea no tue vala au e le tū malo ia tū le tufunga ia ma le faipule o le ale tūlanga sa o le mta upu ona e fa pe tato me e le ia ni no fo te le fa pe le pisa fa pe e ia tu la morte te ata te so ale pule o fe la e li lifa iai le lautelo le langolango ia al meno na fai ia a ese fo tato por kikini ese fo por kiki la fai mi musica ma la usau fo i fa solo ato ia su le si va no fa fai ele mana na o tupu mele ona le la fa alo Samoa mana maro Samoa ia laksa ia ole va vea wale na wa taunu mai nei ai o martela ete wa popole laksa ele fa taunu ina la nanu ona fa mai to valu sala wa feta ngata ia a feta ngata ia la mai sorte te ole mai taula si pare mio New Zealand o se mea e mata ngalo na sawe faila na nofu ia ali ni winga va pe te eni sila na nof ia no fa malo sia le tai va ver na uno volongo ele fa le tato foreign affairs fa tu le fatal o tato u puede fa yero mor ker fomi ora passa ni New Zealand le hai come sina New Zealand no metela no e pe no fa yato pe tal sana mai lakseni la upula na fai pe le tal sana mai fo o fa o me atasi it's the same thing. Pawal mea no manatu ai. Ale tau nuure nofo ale pare mio New Zealand. La telela fia ngal tato vafa fengai rono winga. Ole fa tau winga le moni o tato upo tato lai. Yo leno o tu level tai fa di mailo na tu ngalunga le metonu le sa no ye. O fa tu ia le lek
afa pe o le te atu ngalu ona fa pe o si talo sana na mai la fainga en faino o si talo langa mo fa pe atu o a uno o fa atu ono lo manatu sa iri mano fa tau no fa fotupu ulau ta pena tatu ia o le sacrifice na no fai au te rola fere lei foi tala i lunga le te sau no mai fa pe mai o lau tala na fai alu se mena mana o ini usil ta si al tanga te mori mauli melna o matou le sa i men tupu ai wo manatu fai ia o mo staulanga tu ia le santar sang o tatou nofo ia le lau tatou le wofo a o tau nu o tatou safa ia te au lava la ia o mana e fa mamale le venga sto ina maranga matau ia ona le alanga mai o e fefefe i le upu dea nei te ufa o ngale matai a whair free visa si o ke ofa ona e se fōle mele ka kiki mai eisi pa ki la ngiusir il mele sto ina e no fatu le ia o te poli le la tau ia le upu lea o au le o ufa peatu a fia mai e o leo maadili mai le fia anga o pia e whailau whafotupu ma whafotu le vali ia lena ma whailona tatou whasora lom whatau nuri nofu o le whasisi langa le nalanga la fo o le siwa anga lau mafia matalai o te tautala se i ro le mena tupu leo tautala atu au ia whaifo ia o mostau langa le namea ina ia sao tatou zaupa ia le wau